Hey, hello everyone. Aji ami kheti kora laga olop dikhai dibo. Kile mane ami khan logote sob tu Ishwar pra dia laga ase. Etu karne ajikali ami khan etu sabi, notun dhan ase. Etu kheti kora laga time ase, sabi. Etu sob tu hat pra eneka, eneka kuri na, sob ena kuri. Eneka. To, eneka, sabi. To, etia ekta kahani ase, ami khan logote. Ami etu kile dikhai dise koile to, sabi. Yate jui jolai na ase. That means, ami khan kheti kora time te eneka jui jolai na kheti kora to koile to, especially ami khan laga niyam tu ki ase koile to, etu dhan osor te bishi bia bia jongan olai. To etu khan to ami khan eneka jolai de. Ena jolai dise koile to poila moikhan forefather time laga history ki ase koile to, eneka jui jolai na kheti kora jaga ke to etu bia laga grass khan na ekdam bia bia olai. Etu khan to ahibole bhoi ase koi. Etu ami khan la poila forefather time laga moikhan la belief, biswas. Etu kahani kuna pa tu etu ase. Kuna aji bi ami etu khan bi jolabo. Aro etu kiba insect khan nohoile bi etu flies khan na, etu khan para bishi kamore. Etu karne aji ami etu jui jolai na kheti kuri ase. Aro ene bishi interest ase ena kora tu na. Etu karne ami etu dikhai di ase de. Aro ami sabi etu kuribo kheti tu. I thank God because sometime I always preach the word of God and I always used to see the living word of God. At the same time, I need to teach how to work and then, you know, how to do that. Etu jongan kineka katibo aro kheti kina kuribo, etu khan sob tu ami kot jaga te thakile bi, wherever I live na, I used to practice, and then that all from above na, etu tu sob tu Ishwar para dia laga ase de. Etu ne Ishwar para koa tu apni logote ami ki commandment di ase, etu sob tu hikai dibo lage, aro etu khan sob tu kuri dibo lage koi ase. To Ishwar la kotha bi kobo, aro kheti seti ki ki kuri na bi dikhai dibo. Etu sob tu ami Ishwar la nam te koina etu khan kuri ase. Aji ami kheti kuribo jai ase. Jui jolai na kora etu bi hikai di ase. Aro etu dhan kineka bachai dibo na, jongan para. Etu khan bi sob tu ena kuri ase koina dikhai di ase. Bye. थोड़ा क्वेश्चन, थोड़ा बोलना चाहता हूँ आपको। ये खेत, आप खेत करता है ना? खेती कर रहा है। हाँ, खेती करता है ना? हाँ। तो कैसा लगता है? अच्छा है, बहुत मेहनत करना पड़ता है, पर भी जितना मेहनत करेगा इतना ही अच्छा है। हाँ। खाने को मिलेगा। अच्छा। भगवान ने दो हाथ दो पैर दिया है, उससे मेहनत करके खा रहा है। अच्छा, अच्छा, अच्छा। तो ये काम करने के लिए बहुत इंटरेस्ट है ना? हाँ, अच्छा है, करेगा तो बहुत अच्छा है, पर चोरी वोरी नहीं करना है, अच्छा से करके खाना है बस। हाँ। इसी में लाइफ बिताना है। अच्छा, अच्छा, बहुत अच्छा है। देखो, बहुत अच्छा है रे। ये मेरा खेत, मेरा खेती, moi la kheti sabi ta. Eman bhal. Ami tu ekdum interest para kam kuri de. Sabi ta. Eneka, eneka, eneka jui jolai na kuribo. Etu sob ami para kuribo. Jolai. Sabi ekdum bhal para joli ase. Eneka na. Aro etu moi kuribole la kheti tu sabi tu bishi bia. Sabi. Eneka ase de. Tate bi kunuba manu kheti kuri na ase. Sabi ta. Yate na. Eneka. Eneka ase. Etu khan ke tu moi Hindi para kobo. Kila mane alag alag ase na. आप दोनों क्या करता है? काम कर रहे हैं। हाँ, काम करता है। कैसा लगता है? बहुत अच्छा है, मेहनत का काम है। हाँ, बहुत अच्छा है ना? और ये आप, वो उसको थोड़ा, कैसा है काम तो? हाँ, बहुत शर्म लगता है ना? हाँ? Bela tai mon mokpo maicha. Maile to aise ya. आपका खेत में तो बहुत अच्छा है रे धान तो। देखो हम लोग का।